Pour l'ultime course de la saison, Stefano Comini occupe la pole position, mais contrairement à la veille, le Suisse parvient à conserver les commandes de la course dès l'extinction des feux. De retour en piste après l'arrêt obligatoire au stand, Stefano Comini et Bas Schothorst repartent devant Nicolò Naglio. Une fois tous les pilotes passés par la case stand, Stefano Comini occupe donc la première place devant Bas Schothorst qui ici se fait déposséder de la deuxième place par Nicolò Naglio. Sur cette action, Comini va même en perdre la première place, mais le Suisse ne tardera pas à reprendre son bien dans la foulée. Et à quelques minutes de l'arrivée, Schothorst trouve l'ouverture face à Naglio après une manœuvre qui aurait pu coûter très cher aux deux pilotes. Mais le Néerlandais, en manque d'essence, sera contraint d'effectuer un deuxième pit stop, offrant ainsi le doublé à l'équipe Oregon, histoire de parfaire la saison 2011 avec Stefano Comini vainqueur devant Nicolò Naglio.